Гаврил, дорообо! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Бүгүн Үтүө биһиэхэ күнүнэн, Саҥа дьылынан. Ааһа, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Гаврил Андросов, Чолбон сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ, ону тэҥэ кини биһиги биллэр поэппыт, Саха Республикатын эмиэ оттон Россия суруйааччыларын союһугар секретарь быһыытынан онно бу биһиги сахалар суруйааччыларын ааттарыттан онно эмиэ кини үлэлэһэр секретарь диэн буолла дии. Правление секретарь. Онон Гаврил общественнай да үлэтэ элбэх, оннуттан быһаччы Чолбон сурунаал биллэн турар биһиги биир саамай сахалыы тылын сүрүн сурунаалбыт. Мин бу сылы түмүктүүр биэриигэ Гаврилтан маннык ыйытыылаахпын. Ити омуктар бэйэлэрин тылларынан слово года нууччалыы эттэххэ, эбэтэр сахалыы оттон сыл бэлиэ тыла диирбит буолуо дуу? Ону эн санааҕар сахалыы сыл бэлиэ тылынан ханнык тылы этиэххэ сөбүй? 2020 сылга. Мин санаабар эрэл буолуо. А ким диэн? Эрэл, эрэл диэн тыл буолуо Эрэл диэн. сахаларга. Олус үчүгэй. Аха. Уонна то ити дьаҥ да диэххэ сөп, били проблемнай өттүн ыллахха, нууччалар коронавирус диэн нууччалар талбыттар дии. Аха. Онон биһи оттон хаамай үчүгэйэ миһан аар кырдьык эрэл диэн ордук быһылаах. Уонна Гаврил, онтон эһи сурунаалгыт түмүктэрин бу сыл хайдах аастай, туох саҥа айымньылар, саҥа ааптардар эһиэхэ бэчээттэннилэр? Баһаалыста ол туһунан кэпсии түс эрэ. Биһиги сурунаалбыт бу сылы сүрдээх тэтимнээхтик, эрчимнээхтик саҕалаабыта. Ол курдук оттон тохсунньу ыйга Василий Никитич Парфенов аатынан литература критикатыгар күрэһи түмүктээбиппит. Саха сирин суруйааччыларын ассоциациятын уонна Василий Никитич аймахтарын кытта кыттыгас тэриллибит. Онуттан бастыҥынан Надежда Андросова Айтылы диэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет магистрана буолбута. Онтон олунньу ыйга буоллаҕына төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр бастакы эрэдээктэр бириэмийэтэ диэн ааттаах бу Алампа Софроновка сыһыаннаах сурунаал анал бириэмийэтин олохтоон туттарбыппыт. Онно биһиэхэ Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин дьаһалтата баһылык Петр Егорович Захаров өйөбүл буолбута. Онуттан бу бириэмийэбит эһиил эмиэ туттарыллыаҕа, куонкуруспут эмиэ салҕанан бара турар. Ол аата бу биһи сыллааҕы үлэлэрбит буолаллар. Оннуттан мин бэйэм олунньу ыйга Химкига буолбут Бүтүн Россиятааҕы эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтарыгар кыттыбытым. Россия суруйааччыларын союһа тэрийэр. Ол сүбэ мунньахха Чолбон сурунаал үлэтин хамнаһын бу литература сурунаалларын төгүрүк остуолугар билиһиннэрбитим уоннуттан кыттааччыларга эмиэ Чолбон сурунаал туһунан презентация оҥорбутум. Онон сурунаалбын Россия эдэр суруйааччыларын эйгэтигэр таһааран ситиһиилээхтик билиһиннэрдим диэн киэҥ тутта ааттыахпын сөп. Уоннуттан Онтон эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтарын тэрээһинигэр эмиэ биһиги сурунаалбыт нөҥүө айымньылар тахсыбыттара, үлэ-хамнас барбыта. Оннуттан бу сылга Кыайыы 75 сылынан Кыайыы фондатын кытта фондатын үбүлээһининэн оруобуна 1945 тираһы таһаардыбыт. Онуттан бу биһи нүөмэрдэрбит дьоҥҥо-сэргэҕэ дьаастарбытыгар сэрии ветераннарыгар, кинилэр сэриилэрин оҕолоругар тархана тураллар. Онон биһи эмиэ биир дьоһун үлэни оҥордубут диэн сыаналыыбыт. Оннуттан бу нүөмэрбитигэр фронтовик суруйааччылар айымньылара тахсыбыта бэйэтэ дьоҕус антология курдук эмиэ көрүөххэ. Гаврил, онтон ити эн сити курдук үлэ-хамнас бара турар. Оннуттан быйыл редактор дуоһунаһыгар ананным от ыйыттан онтон эмиэ биир сурунаалбар сурунаалга уонна тус бэйэбэр эмиэ бэлиэ түгэн диэн этиэхпин сөп. Оннук бөҕө буоллаа дии. Кырдьык бу Чолбон сурунаал үгэһин тута сылдьар киһи сүрүн эрэдээктэр буолар буоллаҕа дии. Онно вот Гаврил эһиги бу Чолбоҥҥо кэнники сылларга элбэхтик тылбааһы бэчээттиигит. Араас омук биллиилээх суруйааччыларын, нуучча суруйааччыларын ити хайысханан өссө туох инники былааннааххытый уонна быйылгы тахсыбыт айымньылартан ханныгы эн бэлиэтиэҥ этэй? Бу аҕыйах хонуктааҕыта Россия үөрэҕириигэ академията тэрийбит тылбааска сыһыаннаах улахан онлайн төгүрүк остуолугар биһиги журналбыт эппиэттиир секретаря Анна Прудецкая кыттыбыта. Кини тылбаас магистра буолар. Онуттан бу Чолбон журналга тахсыбыт тылбаастар, кэлиҥҥи сылларга тахсыбыт тылбаастары билиһиннэрбитэ. Онуттан кини бу ырытан көрбүтүнэн Чолбон сурунаал төрүттэниэҕиттэн ыла тылбааска болҕомто ууран нуучча литературатын, Россия урукку Сэбиэскэй Союз норуоттарын литературатын, аан дойду литературатын даҕаны бастыҥ айымньыларын, бастыҥ ааптарын сахалыы тыллаан дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэргэ үлэ-хамнас өрүү ыытыллар эбит. Ол курдук Амма Аччыгыйын тылбааһыгар Сэрии уонна эйэ Степан Тимофеев тылбааһыгар өлбүттэр уонна туннаахтар курдук улахан айымньылар биһиги журналбытыгар тахсыбыттарын бэлиэтээн этиэххэ сөп. Онтон кэлиҥҥи сылларга мин тус бэйэм үлэлээбит кэммэр эттэххэ Нобелевскай лауреат Гарсия Маркес Сибэтиэй кыыс кэпсээнин сэргэх сэмэй тылбаастаабыта биир ситиһии диэххэ сөп. Онтон быйыл нуучча тыллаахтан бастакы Нобелевскай лауреат Иван Бунин айымньы икки кэпсээнин Данил Макеев тылбаастаан биһи сурунаалбытыгар таһаарда, субу соторутааҕыта. Онуттан мин санаабар бу биһи Нобелевскай лауреаттары литература сурунаала буолан туран сырдатар, дьоммутугар сэргэбитигэр төрөөбүт тылларынан иһитиннэрэр ытык иэстээхпит диэн саныыбын. Онуттан поэзияҕа холобур Петр Максимов Ожас Сулейменовы тылбааһа, Мин Намжил Нимбуевы тылбааһым тахсыбыттара холобур бырааттыы омуктарбыттан бэлиэ суруйааччылар быһыытынан онуттан бу тылбаас хайысхатын өссө кэҥэтэн онуттан анал система оҥорон бу ааптардары талыыга үлэлэһэн онуттан сорох ааптардары кытта быһаччы суруйсан даҕаны үлэлээбит киһи диэн былааннаахпыт. Онуттан эһиилги сылга ол баҕа санаабыт туолара, олоххо киирэрэ буоллар саха литературатыгар эмиэ биир бэлиэ кэрдиис буолуо диэн көрөбүн. Оннук ээ. Аны ити критиктэр то биһи өрүүтүн хайдар ити дьон ортотугар бу үчүгэй критиктэр хуохтар биһиги холобура тахсыбыт бэчээттэммит айымньылары кэмигэр ырытан испэттэр игин диэн киһи элбэхтик истэр. Эн санааҕар ити хайдаҕый? Ити олус диэн мин санааҕар хайҕаллаах дьыала ити конкурс ыыппыккыт, ити конкурс өссө салҕанар. Онон итиннэ эн санааҕын баһаалыста. Бу литературнай критиканы сайыннарыахха диэн кэпсэтии ордук 2015 сылтан күүскэ барбыта. Оннуттан ол кэнниттэн бу ассоциация тэриллиэҕиттэн, уонна общественность да кыттыһыаҕыттан балачча иһин хамсааһыннар, үлэлэр баран эрэллэр диэн көрөбүн. Оннуттан биһи ол долгуҥҥа эмиэ Чолбон сурунаал хайдах даҕаны кэнники хаалар кыаҕа даҕаны, туруга даҕаны суох. Онуттан бу биһи учууталбыт саха литературнай критикатын өр кэмҥэ тутан туруулаһан кэлбит. Онуттан бэйэтэ норуокка туһалаах үрдүк кэрдиистэри, ирдэбиллэри туруорбут критик Баһылай Никитич Протодьяконовы үйэтитэргэ анаан куонкуруспутун иккис төгүлүн быйыл ыытан ыыттыбыт. Онуттан түмүгэ 2021 сылга тахсыаҕа. Онуттан бу куонкурус тула онуттан эрдэттэн даҕаны критика көрдүүр, үлэлэһэр этибит. Онуттан быйыл урнаабытыгар бэйэтэ туспа үрдүк эстетикэлээх ирдэбиллэри туруорар Елисей Кириллович Иевлев ыстатыйалар ырытыылара тахсааччылар айымньы тылыгар өһүгэр филология наукатын кандидата Иван Петрович Винокуров сүрдээх дириҥ ырытыылара тахсааччылар. Онуттан бу кэлиҥҥи кэмҥэ Ольга Макарова эдэр литературовед Саргылана Ноева утумнаахтык үлэлииллэр. Онуттан биирдиилээн эмиэ сонун ырытыылары суруйар ааптардар көстөллөр. Онуттан мин санаабар бу эйгэ өссө кэҥээн иһэрэ, онуттан литература кириитикэтин нөҥүө бу литература эрэ кыһалҕаларын буолбакка, бу бүтүн общество, дьон саха норуотун, киһи аймах даҕаны таһымыгар ырытар, анаарар ааптардар үөскүүллэрэ буоллар биһиэттэн саха обществота, республика обществота сайдыытыгар ордук туһалаах күүстээх буолуота диэн көрөбүт. Оннуттан биһи журналбыт ити эмиэ күүс-кыах тиийэринэн үлэлии сылдьабыт. Оннуттан бу Олег Гаврильевич эмиэ ол үлэбитигэр кыттыһарыгар, өйөбүл буоларыгар махтанабын. Гаврил уонна эн бу элбэх бу Россия омуктарын, кинилэр литератураларын, суруйааччыларын билсэҕин, тылбааска да үлэлэһэҕин. Уонна бу тэҥнээн көрдөххө, саха литературата ити бу Россия республикаларын, национальнай республикаларын литератураларын кытта тэҥнээтэххэ хайдах туруктаах дии саныыгыный? Мин көрүүбэр бу биһи литературабытыгар төрүт үгэс уонна бу бу нуучча тыл нуучча литературатыгар баар урукку кэмнээҕи үрдүк кэрдиистэргэ саха литературата таҕаһан тахсыбыта холобур Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа, Ойуунускай саҕаттан күн бүгүн Николай Лугуновка, Наталья Харлампьеваҕа тиийэ илдьэ кэлбит планкалара саха литературатыгар баар. Онуттан тоҕуһун сыллардааҕы уларыйыыларга, либерализацияҕа да диэххэ сөп, массовай культура киириитигэр даҕаны сорох регион литератураларыгар бу билетристика, чэпчэки литература күүскэ хайдыбыт уонна литератураҕа дьон вкуһа сүтэ симэлийэ быһыытыйбыт, сураллыбыт буоллаҕына биһиэхэ ол балайда чөллөөх хаалан иһэр диэн көрөбүн. Онуттан биһиэхэ ол үгэс күүстээх уонуттан бу ол үгэс эдэр ыччакка эмиэ бу эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтарын бу Чолбон сурунаал буоллун, Полярная звезда сурунааллар буоллун сибиир ол тиэрдиллэрэ хайҕаллаах диэн бэлиэтиибин. Уоннаттан иккис өттүнэн бу биһи литературабытыгар кэлиҥҥи кэмҥэ урукку кэми историяны анаарыыга сүрдээх күүстээх үлэлэр бардылар. Онуттан бу саха норуотун эрэ муҥурдаммакка биһиэхэттэн өбүгэлэрбит дуу эбэтэр уруулуу бу омуктарбыт дуу монголларга, хуннарга тиийэ кинилэр аан дойдуну историятыгар ааттарын суолларын хаалларбыт түгэннэрин үйэтитэр улахан айымньылар айылыннылар. Чуолаан холобур Николай Лугинов Чыҥыс Хаан ыйааҕынан, Улуу Хуннар, Уларыйыы кэмэ айымньыларынан. Онуттан ити өттүнэн көрдөххө, биһиэхэ атын регионнардааҕар история хайысхата атыттарга эмиэ баара буолуо, ол гынан биһиэнэ ордук дириҥ хорутуулаах диэн көрөбүн. Онтон иккис өттүнэн буоллаҕына, бу атын уруулуу тыллаах омуктарбытыгар эдэр уонна орто саастаах суруйааччыларга прозаҕа улахан айымньылары суруйан билиҥҥи кэм кыһалҕаларын уонна билиҥҥи кэм геройун суруйууга, көрдөөһүҥҥэ биһигиннээҕэр сорохторо арыый ордук иһэллэр диэн эмиэ бэлиэтээн этиэхпин сөп. Онон иһин ел-киэл курдук иһэбит, биллэн турар, үксүбүтүгэр кыһалҕабыт биир. Онон сорох регионнаргаттан баҕар үбүлээһин, өйөбүл өттүнэн арыычча буолуохтара. Ол гынан бараттан бу биһиэхэ биһиэхэ республикатыгар орто кэрдиискэ сылдьан арыый үрдүк буолуохтаахпыт. Онуттан биһиэхэ ол дьон-сэргэ сыһыаныгар, республика салалтатын сыһыаҥҥа иһин биир бу саха литературатыгар болҕомто ууруллара биллэр. Онуттан бу баар кыаҕа туһанан бу литератураны салайааччылар Россияҕа даҕаны, бу аан дойдуга даҕаны балачча күүскэ үлэ-хамнас ыыталлар. Онуттан ситиһиилэр бааллар диэн көрөбүн. Гаврил, эн ити бэҕэһээ били Казахстаҥҥа бэйэлэрин национальнай жанрдарын литератураҕа тилиннэрэн диэххэ эбитэ дуу или хаҥардыы көрүүнэн олохтоон эрэллэр диэн эппитин ити туһунан арыый дириҥник киэҥник хорутан кэпсээбэккин ээ. Бу уруулуу холобур регионнарга Казахстаҥҥа холобур литература жанрдарыгар кинилэр тылынан уус-уран айымньыларыгар баар жанрдары көһөрөн киллэрэн импровизатор поэттар күрэхтэһиилэрэ айтыыстар диэни урут-уруккуттан сэбиэскэй кэмтэн саҕалаан күн бүгүҥҥэ дылы ыыталлар. Онон ону дьон норуот сүрдээҕин сэргиир, кэрэхсиир. эбит. Ол иһин бу сүрдээх тыҥааһыннаах, оннуттан улахан бириистээх массыына массыынаҕа тиийэ эбэтэр улахан суумаҕа тиийэ бириистээх оннук күрэхтэһиилэри ыыталлар эбит. Онуттан бу биһиэхэ Тыгын оонньууларын геройдарын курдук бу айкыстар кыайыылаахтара эмиэ норуокка киэҥник биллэр ааттара ааттанар буолар эбит. Онуттан кинилэр төрүт үгэстэрин, тылынан уус-уран айымньыларын күн бүгүҥҥү диэри илдьэ сылдьаллара уонна сайыннаралларыттан киһи холобур оҥостон сөп диэн көрөбүт казахтарга. Онуттан ити кыргызтарга даҕаны эмиэ ити манаастарын ааҕааччыларыгар болҕомто уурулара сүрдээх эдэркээн уолаттар олус дьоһуннаахтык ааҕалларын киһи бэлиэтии көрөр. Оннук. Онуттан бу феномен быһыытынан башкир эдэр суруйааччытын Агис Баймухамедов диэн уолу кэпсиэхпин баҕарабын. Холобур быһыытынан бу Саха сирин суруйааччыларыгар, эдэр ааптардарыгар бу бэйэтэ детдомҥа үөскээбит тулаайах уол. Оннуттан кини ол детдомҥа олоҕун туһунан «Мама, не оставляй» уонна «Детство без сказок» диэн икки сэһэннээх. Онуттан бу бастакы сэһэнэ буоллаҕына башкир тылынан иккитэ дуу, үстэ дуу переизданиеланан тахсар, биэстии алталыы тыһыынча тираһынан, уонна нууччалыы тылбаасынан иккитэ тахсыбыт. Бу аҥардас Уфаҕа эрэ. Ону таһынан бу татаардыы тылбаастаммыт, казахтыы, кыргызтыы, азербайджанныы, турактыы тахсан бу уол түүр тыллаах эйгэҕэ биир дьоһуннаах прозаик быһыытынан киэҥник биллэр. Онон бу кини бэйэтэ дьоҕурдан таһынан сөптөөх кэмҥэ сөптөөх ойуулаан бу ыытыллыбытын түмүгэр диэн көрөбүн. Оннуттан мин бу саха эдэр суруйааччыларыгар сөптөөх дьоҕурдарыгар сөп түбэһэр амбициялаах буолуохтарын баҕарабын. Онуттан үрдүкү сыаллары туруоран бу айгиз курдук бэйэлэрин ааттарын-суолларын киэҥ эйгэҕэ таһааралларыгар баҕарабын. Гаврил, ити соторутааҕыта эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтара түмүктэннэ. Эн онно биир эмиэ сүрүн тэрийээччи быһыытынан сылдьыбытын, жюригэ үлэлэстин. Итиннэ түмүк быһыытынан кылгастык эмиэ этэ түспэккинэ. Бу булгаттан дьаҥ туруон иннинэ тахсыбытыттан сүбэ мунньах балаһыанньата. Онтон кыл мүччү муус устарга хаҥатыгар ыытыллыбакка хаалбыта. Карантин буолан, онтон ол гынан баран бу сыл устата суруйааччылар, ол курдук бу секциялар салайааччылара сүрдээх эппиэтинэстээхтик сыһыаннаан хас биирдии кыттааччыга рецензия суруйан суругунан ыыттыбыт. Онуттан оннуттан бу Николай Денисович Нестроев төрөөбүт күнүгэр түбэһиннэрэн дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник түмүкпүтүн таһаардыбыт. Оннуттан бу быйылгы дьаҥнаах дьаһахтаах дьыл тахса туонтан тахса 12 ааптар 96 заявканы киллэрдэ. Ол курдук хорохтуу хорох кыттааччылар үстүү иккилии секцияҕа тэҥинэн хайаакка биэрдилэр. Ити биир өттүнэн мин кэриибэр бу кинилэр айар эйгэҕэ амбициялаахтарын иккис өттүнэн бары эйгэҕэ барытыгар буолан көрөллөрүн кэрэһилиир. Ол гынан бараттан бу литератураҕа холобур айар үлэҕэ буоларын айар үлэ айар эйгэ буоларын быһыытынан ахсаан хаачыстыбаҕа тиийиитэ сэдэх буолар. Онуттан мин санаабар биир-икки көрүҥҥэ ордук күүскэ болҕомто уурар удахха үлэ-хамнас хорутуулаах, ситиһиилээх буолар буолуон сөп эбит диэн кыттааччылар холобурдарынан көрөбүн. Онуттан быйыл сэттэ секция үлэлээтэ. Курдуктан сүбэ бу поэзия саха поэзиятын секциятыгар кыттыбыт Саргылаана Сандаар сүбэ мунньах бастыҥ кыттааччытынан ааттанна. Онуттан кинини сиппит поэт быһыытынан көрөн бэйэтин айар эйгэҕэ суолун-ииһин тобуланарыгар диэн сүбэ биэрдибит. Онтон поэзияҕа бастыҥынан Николай Васильев Харыйалаах уол диэн Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүгэр олорор эдэр поэт уол ааттанна. Бу уол биһиэхэ иккис төгүлүн кыттар. Онуттан икки сыллааҕыта поэзия секциятыгар бастыҥ арыйыы буолбута. Онуттан ол аата бу кини чахчы үчүгэйдик күүскэ үлэлэһэн кыттар диэн. Уонна бу кэмнэр усталарыгар араас конкурстарга өрүү миэстэлэһэр, кинигэтин таһаарда, онуттан үлэлиир-хамсыыр киһи быһыытынан сыаналыһар. Оттон прозаҕа бастыҥынан Валерий Андросов диэн спасатель идэлээх уол ааттанна. Кини бэйэтэ булт туһунан, айылҕа туһунан сүрдээх психологическай кэпсээннэри суруйар. Онон салгыы ылсан үлэлээтэҕинэ биир кэскиллээх прозаик буолар чинчилээх. Онуттан быйыл прозаҕа үс уол бастыҥынан ааттаммыта бу ураты оҕус түгэн курдук көрүөххэ сөп. Ол курдук оттон прозаҕа кэлин кэмҥэ уолаттар суруйаллара сэдэхсийэ сылдьыбыта. Онуттан быйылгы дьылга Дьааҥыттан төрүттээх Николай Петров Уус Алдаҥҥа Бээрийэҕэ олорор фермер Константин Васильев прозаларын биһи семинарбыт салайааччылара Эмэн Тумат, Хорсуннаах, Николай Лугинов, Данил Матвеев кэрэхсии бэлиэтии көрдүлэр. Онуттан драма секциятын хөргүппүт быйыл иккис төгүлүн ыытыллар. Бу драма сааһынан хааччаҕа суох. Онуттан биһи биир идэлээхпит Ираида Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ кыттыбытын бу драма секциятын салайааччылара чуолаан норуот суруйааччыта Баһылай Харысхал сиппит-хоппут драматурунан сыаналаатан онтон Ираида Попковаттан биһи саха драматургиятыгар биллэр-көстөр үлэ ыытарыгар, айарыгар, тутарыгар тутарын кэтэһэбит, ирдиибит даҕаны диэххэ сөп. Оттон секцияҕа бастыҥынан Утум Захаров диэн бу Тааттаттан төрүттээх уол аттанна. Онуттан Утум бу театральнай деятеллэр союзтарын кытары эмиэ ыкса үлэлэһэр, кинилэр ыытар семинардарыгар эмиэ ситиһиилээхтик кыттан Красноярскайынан, Новосибирскайынан семинардарга сылдьыбыта. Онон бу кини сыал-сорук туруорунан үлэлии сылдьар киһи буолар. Онуттан иккис төгүлүн кыттар Ираида Коркина Чугдаара эмиэ куһаҕана суох кыттан үлэлиирин-хамсыырын көрдөрдө. Ону тэҥинэн бу кириитикэ секциятыгар Урсун салалтатынан үлэлээтэ. Оннуттан бу кириитикэҕэ Варвара Турнина Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университеты быйылгы выпускнига бастыҥынан ааттанна. Оннуттан быйыл университет бу Хотугулуу Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын институтун студеннара, магистраннара көхтөөхтүк кытыннылар. Оннуттан кинилэр критикаҕа балачча үчүгэйдик дириҥник ырытар буолбуттарын бэлиэтиэххэ сөп. Оннуттан бу бу институт преподавателлара сөптөөх хайысханы тутуһан сөптөөх үлэни бу хайысхаҕа ыытан саҕалаан эрэллэр диэн бэлиэтиэххэ сөп. Онуттан быйыл саҥа оҕо литературатын секциятын арыйдыбыт. Онуттан бу секцияҕа кыттааччылартан Мария Винокурова диэн Дьокуускай куорат Чурапчыттан төрүттээх Дьокуускайга олорор бэйэтэ экономист идэлээх кыыс бастыҥынан ааттанна соһуччу кини бастакы кыттыыта. Онуттан урут сүбэ мунньахха кыттан сүбэ мунньаҕынан мэктиэлинэн бичиккэ кинигэ тахсыбыт Мусьяна Сосина эмиэ үчүгэйдик кытынна. Мэҥэ Хаҥаласка олорор бэйэтэ иитээччи идэлээх кыыс. Уонна Анна Колосова диэн Уус Алдан эмиэ кылаас учуутала быйыл лаппа эбиллибитин көрдөрдө. Кини Суоттуга ыытыллыбыт эдэр суруйааччылар семинардарыгар эмиэ кытта сылдьыбыта. Онон бу аҕата эдэр ыччаттар, эдэр көлүөнэ литератордар эмиэ оҕо литературатыгар үлэлииллэр, ылсаллар. Онон кинилэри көҕүлүөххэ, кинилэри кытта үлэлиэххэ сөп эбит, уонна наада эбит диэн өйдөбүлү үөскэтэр. Онтон хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар секцияларыгар быйыл өтөрүнэн кыттыбатах Уус Майа улууһа кытынна, хас да кыттааччынан. Онуттан бу секцияҕа икки эдэр поэты Кэбээйиттэн төрүттээх эбээн поэттарын Даша Мартынова, Дария Мартынова Нэссээни уонна Михаил Кирбачакин Кимпиргэстэн ааптардары бу секция салайааччылара бастыҥынан бэлиэтээтилэр. Онтон бу ыччаттар чахчы көхтөөхтөр, айар-тутар дьоҕурдаахтар, төрөөбүт тылларын эҥкилэ суохтук билэн билэллэр. Онуттан бу диэн этиэххэ сөп. Онуттан бу секция үлэтин түмүгэр бу хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар литератураларын анаммыт литература холбоһугун тэрийэр сөп эбит диэн түмүккэ кэллибит. Онтон бу хайысхаҕа бу ааптардарбытын кытта хамнас бара турар. Мин бу ити Андрей Васильевич Кибашакинна анаммыт литература улахан конкурсун уонна бу секция үлэлэрин кытта тэҥнээн көрөн чахчы оннук литературнай түмсүүнү тэрий бу ассоциация Саха суруйааччыларын сойууһун иһинэн тэрийэн үлэ ыыттахха ордук көдьүүстээх буолсу диэн тус бэйэм толкуйдуубун оннуттан оннуттан ити хайысхаҕа эмиэ үлэ-хамнас ыытыллан эрэр диэн бэлиэтээн этиэххэ. Онтон нууччалыы тыллаах литератураҕа иккис төгүлүн кыттар Нюрнгри эдэр поэтесса Виктория Алексеевская бастыҥынан ааттанна. Бу кыыс аан бастаан кыттыаҕыттан секция салайааччыларын болҕомтотугар киирбитэ. Онон кини эмиэ сөптөөх суолу тутуһан үлэлии-хамсыы сылдьар эбит диэн бэлиэтээн этиэххэ. Эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтарын түмүгүнэн кылгастык билиннэрдэххэ. Онон литература билиҥҥи туруга, оннотон ити эдэр суруйааччылар инники кэскилбит буоллаҕа дии. Ити Гаврил олус диэн бэккэ кэпсээтиҥ уонна Николай Денисович Неустроев 125 сааһын туолар юбилейдаах күнүгэр бу ассоциация аатыттан биһиги бириэмийэ олохтуурбут туһунан эппиппит. Ону бу бэҕэһээ тон сүбэлэһии түмүгэр бу бириэмийэни тэрийэргэ Саха суруйааччыларын сойууһа, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһа, Ойуунускай аатынан литературнай музей буоламмыт билиҥҥи бу мунньах, сүбэ мунньах түмүгүнэн бастыҥ ааты Харыйалаах уола ылла диэн түмүккэ кэлэммит, онон бу бастакы Николай Денисович Неустроев аатынан бириэмийэни киниэхэ туттарарга быһаарынныбыт. Ону эмиэ Гаврил баһаалыста ити Харыйалаах уолун туһунан өссө төгүл билиһиннэр эрэ. Бу Николай Васильев Харыйалаах уола биһиэхэ сүбэ мунньахха икки сыллааҕыта аан бастаан кытта кэлбитэ. Оннуттан кинини бу поэзияҕа сүүмэрдээһини ыыппыт киһи көрүүбэр биир чахчы уолаттар поэзияҕа диэн этиэххэ бу үксэ кыыс аймах буолааччы, оттон бу уолаттартан биир ураты уоллааҕынан көстүбүтэ уонна уолаттар үксэ эпическэй оҕустуу гражданскай лириканы суруйар буоллахтарына бу Николай итиэнэ лирическэй хоһооннор лирическэй иилэри суруйара мин санаабар кинини поэт быһыытынан өссө суолталыыр диэн көрөбүн. Оннуттан кини сүрдээх тик бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн саха литературатын аахпыта биллэр, тылы билэр, оннуттан сүрдээх мындырдык күннээҕи олохтон суолталааҕы булан таһаарар сорудаах диэн көрөбүн. Оннуттан бэйэтэ эмиэ үлэлэһэр, ылсар баҕалаах. Ононтон бу киниттэн идэтинэн бэйэтэ физкультура учуутала, оскуолаҕа үлэлиир, улахан хаһаайыстыбалаах, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн аҕа баһылыга. Ол гынан баран бу быыс булан өрүү илиитин араарбакка үлэлиир. Ол түмүгэр икки кинигэлээх, хас да хомуурунньукка таҕыста, Чолбон сурунаалга республика хаһыаттарыгар өрүү тахсар уонна бу республикаҕа ыытыллар араас бу айар куонкурустарга өрүү инники күөҥҥэ кыттар сылдьар, ситиилээхтик кыттар. Онуттан мин көрүүбэр чахчы бу билиҥҥи эдэр ааптардарга биир тумус туттар киһибит тарбахха баттыыр бу литераторбыт буолбута мин санаабар суолталаах диэн көрөбүн. Оттон Ньукулай бирииһин Ньукулай ылбыт эмиэ сиэрдээх буолуо диэн саныыбын. Онуттан бу бириэмийэ Николайга өссө айар үлэтигэр стимул буолан кинини өссө киэҥ эйгэҕэ таһаартын диэн көрөбүн. Онуттан кини быйыл Москва Владивосток диэн онлайн семинарга кыттан турар Россия кини построчниктарынан кыттыбыта. Онуттан бу төһө да построчнигынан эрэ кытыннар секция салайааччылара кинини кэрэхсии, биһирии көрбүттэр этэ. Ол курдук холобур аатырбыт поэт Станислав Куняев уола Сергей Куняев кини секциятын салайсыбыт этэ. Онон бу кинини бэлиэтээн ааттаабыта бу литература киһи үчүгэйдик сыаналаабыта улахан суолталаах диэн көрөбүт. Онон алаата бу уолбут Россияҕа дебюта куһаҕан диэн эмиэ сыаналыахха бэлиэтиэххэ. Онон Николай Васильевы Харилаах уолун Николай Денисович Неустроев аатынан бириэмийэни ылбытынан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин уонна ситиһиилэри өссө даҕаны биһи киниттэн саха дьоно саха поэзията литературатыгар кылаатын өссө да киллэриэ диэн эрэлбитин этэбит. Оннук. Аны Гавриил оттон сыл түмүгэ диэн биһи кэпсэтиибит сүрүнэ оннук. Онон эн баһалыста бу сыл устата ыыппыт үлэҕитин дии кэпсээтин. Ону тэҥэ оттон уопсайынан бу көрдөххө Россияҕа ити литература сайдыытыгар эн бэйэн санааҥ хайдаҕый? Ханнык саҥа автордары, саҥа айымньылары бэлиэтиэххин сөбүн бу 2020 сылга күн сирин көрбүт айымньылары баһаалыста эмиэ ол туһунан биһи саха эрэ литературата буолбакка нуучча литературатыттан атын бырааттыы дойдуларбыт норуоттарбыт литератураларыттан кимнээҕи ханныктары өссө бэлиэтиэҥ этэй? Уустук ыйытыы буолла быһыылаах. Ити бу уустуга уустугу диир буоллахыттан бу Россия регионнарыгар тахсар литература айымньылара киэҥ эйгэҕэ тиэрдиллибэккэ хаалаллар, уопсай сүрүннүүр үлэ-хамнас барбат диэн быйыл ордук чуолаан элбэхтэ үгүстүк этилиннэ. Ол да иһин холобур бу саҥа саҥаны сонуну тобуллаҕына бу эрэ түмсүү тобулуо диэн биэс улахан литератураҕа кинигэ таһаарытыгар сыһыаннаах тэрилтэлэр түмсэннэр Россия кинигэни таһаарааччыларын ассоциациялар салайааччытынан Госдума депутата, Юнас сурунаал сүрүн редактора Сергей Шаргунов талылынна. Бу Сергей Шаргунов аҕата Винсент Шаргунов Семен Петрович Данилов тылбаара доҕоро буолар. Онон бу баҕар Саха сиригэр эмиэ үтүө хараҕынан көрүө, үлэ-хамнас ыытыллыытыгар көмө-тирэх буолуо диэн эрэнэ кэтэһэбит. Онон ити уопсай хайысханан көрдөххөттөн мин тус бэйэм эйгэбэр этэр буоллахха, бу кэлиҥҥи кэмҥэ Россия литературатыгар урукку ити деревенская проза диэн нуучча литературатынааҕы кэрдииһин кэмэ уонуттан социалистическай реализмтан бэйэлэрин дьоҕурдарынан реализм таһымыгар тахсыбыт улахан суруйааччыларын суолларын-иистэрин батыһар көлүөнэ үөскээтэ. Ол көлүөнэтин бу лидерынан буолар прозаик уонна литература критигэ. Бу кини Россия Советын сүбэтин салайар. Бу уол прозата сылтан сыл сонун уонна дириҥ суолталаах романнары уонна сэһэннэри суруйталаан иһэр. Мин холобур кини ырытыыларын уонна бу прозатын өрүү кэтээн көрөбүн. Быйыл эмиэ хас да улахан суолталаах ырытар ыстатыйалары суруйталаата. Кини сүрүннээн расписатель сайтка тахсаллар кини ыстатыйалара. Уоннаттан биир өттүнэн буоллаҕына Дмитрий Филиппов диэн эмиэ эдэр прозаик, публицист уолу бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кини Ленинградскай областан төрүттээх, билигин Санкт-Петербурга олорор. Бу уол буоллаҕына эдэр уол отуттан эрэ тахсыбыта миигин кытта араабара аастаах уол уонна ЖЗЛ сериянан икки кинигэни суруйда, ол иһигэр буолар Ленинград блокадатын туһунан. Бу билиҥҥи кэм бииринник улахан эдэр көлүөнэттэн улахан публицист тахсан эрэр диэн кэтээн көрөбүн. Уонна Роман Сенчин холобур үлэлэрин кэтээн көрөбүн. Быйыл биир сонун оҕус кэпсээнин булан аахпытым. Оннуттан поэзияҕа ким диэххэ бэйэтэ бүрээт аҥардаах Елена Жамбалова диэн Улан-Удэ олорор нуучча поэтессата баар Карина Сейдометова диэн эмиэ татаар хааннаах нуучча поэта баар быйыл быйыл сонун подборкаларын түгэнитилээн аҕаталаабытым. Мин сүрүннээн титэн бэйэм көлүөнэбин ааттыыбын быһалаах. Бу бэйэм көлүөнэм хайдах айа тута сылдьарын өрүү кэтээн көрөргө кыһаллабын. Уонна инни хайысханан холобур Женя Декина диэн прозаик уонна критик баар. Буосунан нуучча тыллаахха ааптарга бу эдэр көлүөнэҕэ сүрдээх элбэх прозаиктар уонна ордук чуолаан прозаиктар эбит. Литература критикэтинэн күүскэ ылсаллар. Онтон кинилэр бу общество сайдыытын, Россия хайдах буолуохтааҕын анааран көрөргө кыһаллаллар, бэйэлэрин санааларын, позицияларын этэллэр. Оттон буола турар бу дьаҥ-дьаһах да туһунан, Россия Конституциятыгар уларыйыылар да тустарынан уонна аан дойду балаһыанньатын даҕаны бу литератураны кытта ситимнээн сүрдээх элбэх ырытыылара таҕыстылар диэн көрөбүн. Уонна оттон бу бу иннинээҕи көлүөнэти Сергей Шаргунов, Захар Прилепин көлүөнэлэрин кэнниттэн эмиэ саҥа көлүөнэ үөскээтэ 34-дэн икки ардынан саастаах, сорохторо сүүрбэ биэстэригэр да саастаахтар бааллар. Ол иһигэр ити Иркутскайтан төрүттээх Василий Попов, Өлүөнэ баһыгар олорор Андрей Янкилин диэн уолаттар бааллар. Кинилэр үлэлэрин холобур Россияҕыттан элбэх киһи кэтээн көрөр, сыаналыыр. Онтон биһиэхэ билигин Россия литературнай эйгэтигэр билетристика уонна классическай литературанан суруйар ааптардар икки сүрдээх улахан туох арыттаһыы үөскээтэ. Онуттан бу классика хайысхатын тутуһааччылар үгүстэрэ киһи көрдөөн эрэ, анаан көрдөөтөҕүнэ эрэ булар буолла. Оттон мин санаабар, оттон киһи ыраҥалаан толкуйдуур киһи маннык ааптардары булан ааҕарга дьулуһуохтаах диэн көрөбүн. Холобур, мин Казахстаҥҥа олорор поэт доҕорум бу быйыл саас ыйытан турардаах эмиэхэ нуучча литературатыгар билиги ааптардар бааллар да кимнээх бааллар мин Евтушенко өлбүтүн ким Распутин өлбүтүн кэннэ кимнээҕэ да булан аахпат буоллум диэн дьону ыйыталаһан ааптардары ыйыталаспыт ону ыйан биэрбиттэр холобур Василий Попова ааҕан баран чахчы улахан поэт баар эбит диэн биһиэбитин биллэрэн социальнай ситимигэр улахан сэҥээрии уруйан турар. Оннук ити регионнар дэстэригэр, дойдулар иккардаларыгар кырдьык ардыгар сибээс ыкса сибээс суох курдук быһалаах ити бар динтэн да буол итиэн эппитин. Онтон эн санаар Гаврил саха дьоно төһө ааҕалларый сахалыы литератураны? Ити билигин этэллэр дии литератураны уус-уран литератураны аахпат буоллулар. Онон эн санаар хайдаҕый ити кырдьык түстэ дуу ааҕааччы ахсаана? Быйыл Саха сирэ Россияҕа биир бастыҥ ааҕар регионунан ааттанна. Ол аата бу дьон ааҕарын туһугар үлэ-хамнас республика салалтата, культура министерствотын нөҥүө буоллун, национальнай библиотека нөҥүө буоллун, айар союзтар нөҥүө буоллун, бу балачча үлэ-хамнас ыытылларын кэрэһилиир диэн көрөбүн. Онон биһи ол аата уопсай кэрдиистэн үрдүкү таһымҥа турарбыт диэн быһыылаах диэн көрүөххэ бу ситиһиинэн оннуттан биллэн турар биһиэхэ эмиэ оттон дьон сиргэ дьоҥҥо ити Россияҕа ити телевидение нөҥүө интернет социальнай ситимнэр нөҥүө уоннуттан бу дьон кэрэҕэ үйэлээххэ уоннуттан гуманистическай идеяҕа сыһыаныгар турар ирдэбиллэри суох оҥоруу, суурайыы үлэтэ, пропагандата барбытын курдук бара турар. Онуттан ол түмүгэр дьон бу литератураҕа, искусствоҕа вкуһа сүтэн, сүтэн эрэр диэн тон бэлиэтээн этиэххэ, олтон ол бу биһиэхэ эмиэ сахаларга көстүтэлиир. Ол гынан барантан бу саха интеллигенцията, культура деятеллара, суруйааччылар, общественность төһө кылларынан ол, ол боппуруоска үлэлии, хамсана сатыыр. Онтон биллэн турар баҕар наһаа күүстээх ирдэбил турар буолан күүскэ хамсамаппыт диэн сананарбыт буолуо. Ол гынан барантан уопсай өттүнэн көрдөххө үлэ-хамнас бара турар диэн көрөбүт. Оннуттан бу 90 сылларга оннуттан 2 сыл кэнниттэн төрөөбүт ыччакка бу саха тылын, саха литературатыгар сыһыарарга үлэ ыытыытын күүһүрдүөхпүтүн уонна арааһа бу олох көһөрүнэн бу аныгы технологияларга, интернет ситимигэр, социальнай ситимнэргэ күүскэ киирэн үлэ ыытарбыт ирдэнэр быһыылаах диэн көрөбүт. Уоннаттан холобур ити YouTube сахалыы YouTube каналлар арыллыыларыгар мин санаабар болҕомто ууруллан ханнык эрэ грант нөҥүө даҕаны өйүүр оннук ютубунан дьарык сахалыы эйгэн тарҕатааччыларга өйөбүл буолар хайысханы тобуларбыт буолар ордук көдьүүстээх буолуо диэн туспайан санаалаахпын. Оннуттан ити өттүгэр холобур Википедияҕа Николай Павлов халан ыытар уонна кини биир санаалаахтары ыытар үлэлэрин хайгыы биһирии көрөбүн, оннуттан төһө кыалларынан өрүү сатыыбын диэн. Олус сөптөөхтүн. Гаврил, аны оттон бырааһынньыкпыт кэллэ, Саҥа дьылы көрсөрбүт, онон баһаалыста эҕэрдэҕин, баҕа санааҕын ааҕааччыларгар, билэр дьоҥҥор тириэрдэргэр эйиэхэ тылы биэрэбит. Бу төһө даҕаны олохпутун тостубутун иннигэр оттон күтэр диэн күтэр сыла ааһан эрдэҕэ күтэр мин санаабартан төһө да сир аннынан супту күүрдэр сүрдээх үлэһит буолуохтаах киһи барытын тобула хаһан онуттан киһи мин эмиэ бу сылга дьиэбэр олорон балачча хаһан түөрэн үлэлээтим диэн бэйэбин көрөбүн быйыл икки кинигэм таҕыста ол иһигэр иккилии тыллаах иккилии тылынан сахалыы нууччалыы хоһооннорум хомурунньуга таҕыста исповедь степного генерала диэн ааттаах уонна оттон сир түннүгэ диэн саҥа хоһооннорун хомурунньуга таҕыста ону таһынан бу Николай Алексеевич Лугиновтуун «Песня нового тысячелетия» диэн алта билиҥҥи кэм саха поэттарын нууччалыы тыллаах хомуурунньуктарын оҥорон таһаардыбыт «Писатели земли» олоҥхо сериянан уонна Саха сирин суруйааччыларын сойууһун сорудаҕынан Татарстаҥҥа саха поэзиятын антологиятын таһаардыбыт. Онно хомуйан оҥорооччу быһыытынан үллэстим. Онон түөрт кинигэни уопсай оҥорон тутан таһаарбыт эбиппин диэн бэйэм испэр үөрэбин, киэн туттабын. Онон бу мин санаабар олох салҕанан барыахтаах, киһи ылсыбыт үлэтинэн салҕыахтаах, эһиил даҕаны оттон оҕус сыла күүстээх үлэлээх, онуттан оҕус бэйэтин курдук багдаллан ол үлэ дьоҥҥо-сэргэҕэ көстөр, биллэр буоллун диэн баҕарабын. Гаврил, улахан махтал эйиэхэ эмиэ үлэҕэр ситиһиилэри, дьолу-соргуну, дьиэ кэргэҥҥэр, бэйэҕэр өссө даҕаны үрдүк чыпчаалларга тахсаргар баҕа санаабын тириэрдэбин. Оннуттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр эмиэ кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Барҕа махтал буоллун саха ааҕааччыларыгар бу төрөөбүт литературатын таптаан хас биирдии киһиэхэ ийэ тыла эн күүс буолар кутун-сүрүн ыраастыыр онуттан төрөөбүт тылбытын билэрбит, өйдүүрбүт, киниэхэ сүгүрүйэрбит тухары сахалар баарбыт, баар буолуохпут, сайдыахпыт диэн эрэ эрэнэбин. Оннуттан бука барыгытыгар чэгиэн буолун диэн алгыспыт. Махталы кытта.